Oh finalmente ce l'avevamo fatta Ah funziona solo il coso ok? Quello devo fare qua? Non so che altro Allora qua Dai qua Ah doccaci Anch'io mi aspettavo il cagnolino No non c'è il cagnolino No non mi piace E' un po' alto il volume ho sbaglio Ah c'è la pausa Ah l'ho immigliato No qua va bene E' io che lo sento alto Allora mettiamo così Ah è perfetto dai E' io che lo sentivo alto Ma l'ho abbassato anche per me No non mi piace Ah no No non mi piace Ah quali sono? Ah praticamente i punti con il cane Ah se Ah se Eh necate Eh faccio l'ultimo game Eh non so se mi da che i meni non me lo da però Una punta Basta Allora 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 Allora